Ũla waĩ mũtongoi wa nguthu ya Mũngiki, Maina Njenga, nĩwaveie ĩtheka ndeto sya minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kũweta kana kũaany'a kĩsio kya Mount Kenya mavinda elĩ. Maina easya kana ngwatanĩo na ũũmwe wa Mount Kenya nĩ wa vata, aiweta isio syonthe sya Mount Kenya syaĩle ũkwatana na kũneena na wasya ũmwe. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ atongoi kuma Kiambu ala mevikĩte kũmũkiakisya mũsyĩ kwake Kitengela ĩtina wa kũtiwa nĩ ĩthe wake. Ben Mosau nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na wakae tu kuona mmoja wetu, our neighbor, our brother, our son, who 2032 tutasukuma yeye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio watu wengine na hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali, serikali ni mbaya, William Ruto ni mbaya. Tunawaambia hata kama ni mlima, tutaikata mara mbili, tupate title deed yetu ya Mount Kenya East, na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Ĩtina wa minista mũveani wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kũweta ĩlembeta ya Mount Kenya yĩtilanw'e kelĩ, ũneeni wake nĩwavyaĩwa na ĩtheka nĩ mũtongoi wa tene wa ĩkundi ya Mũngiki Maina Njenga. Aiweta nĩ ũndũ wa vata ene nthĩ ma vaa kwĩkala makwatene nĩkwĩtha maumĩte kĩsionĩ kĩmwe. Hatungetaka kuona watu wa Mount Kenya wametengana. Tunataka watu wote wa Embu na wa Meru na hata wote ambao wamezaliwa katika mlima tushikane, tuwe kitu kimoja, sauti iwe moja. Tukienda hapo Laikipia kuzika baba wetu Stephen Kamunya Njoroge, tuamke tukiwa na umoja wa mlima, kwa sababu sasa hakuna haja mtu achukue mlima nusu, mwingine nusu, mwingine nusu. Tunataka wote tuwe pamoja kwa ajili sisi sote tumetoka katika sehemu moja. Njenga eweta no nginya kaunti syonthe sya Mount Kenya ineene na wasya ũmwe. Ũneeni wake Njenga ũikwatwa mbau nĩ atongoi angĩ kuma Kiambu ala maneenea kũũya Kitengela. Wenye wanataka kutawanisha Mlima Kenya, na hasa vile CS Ruku ameongea, akasema anataka watu wa Meru, wa Mbeere, wa Meru wajitoe kwa mlima. Tunamwomba na tunamsihi na tunaomba watu wa Meru na watu wa Mbeere na watu wa Embu, sisi mlima ni kitu moja. Sisi mlima, safari hii yote yenye hata tukiingia kwa elections, tunakuanga tukiongea lugha moja. Sisi tunasihi na tunaomba Kenya mzima, mlima mzima, watu wote wa mlima, tuongee pamoja, tuongee one voice, ndio tuweze kupeleka mlima yetu mbele. Tukianza kutawanyika wakati huu, nataka kuambia watu tutapotea, lakini tukishikana sisi wote kama kitu moja na tuamue na tuseme vile tunataka kuendesha hii mlima yetu with chairman hapa, tutaenda mbali na tutaweza na tutashinda ile yote tulikuwa tunataka kushinda. Ningewaomba na niwasihi watu wetu wote wa Mount Kenya ambao wanaongea lugha ya ki-Mount Kenya, tafadhali tushikane, tuwe kitu kimoja na tuwe sauti moja, na kikapu ambacho kitakuwa ni kikapu chetu cha kuweka kura kitakuwa ni kikapu kimoja. Mimi toka nizaliwe sijawahi sikia ama ona Mount Kenya ikigawanyika. Tumekuwa tukiweka kura moja, na kwa hivyo nawaomba kwa heshima kubwa sana, hata katika uchaguzi ambao unakuja, tuwe watu wamoja. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau.